Prem Review presenting The Breed. The Breed hairiba movie sina horpada nupa amana maki nupi gelununa jas masamu thauduna samudra amada koiba laglami makoina sum lakko matam asidadi makoi nisi juju thaktuna lerami adugi sumdakta maki nupi asina makoina tongliba jas asidagi yamna lapam homda island amu urami asina maram obina nupi sina maki nupada sumna hairami akhoigi mangda island am leire island asida chatsi hairami asigi matungda makoi nina thauriba jas asibu island asi tamna laglami makoina Muhammad si jawr matung asidadi maki nupa asina jas asibu kisanun thamlami adubu maki nupi asidi island asig manungda changlami hairibu matam asidadi maki nupa asina nupi sida sumna hairami nang amukta ngaikho aina jas asibu kira matungda aikhoina changmina se hairami adubu mahaki nupi nadi maki nupa na hairibsi tadabida jangal asi tamna changkhirami adudagi nupi asina jangal asida adum changlako matam asidadi mahaki mamangda yum ama lerami asigi matunga nupi sina yum asig manungda mi leibra haina karomi adubu yum asidadi mi kanamta leramde asiguma mayam asi obna nupi sina mu mahaki nupagi manakta lakko matam asidadi jangal asida tongan ba creature kama chapagi mafon tarami masina maram obna mahan kijaraduna Muhammad stig tholok matam asidadi mangonda tanarliba creature sing asi laglami adudagi nupi sina yamna kijaraduna maki nupagi tamna kanna chenu lakko matam asidadi creature asina maku faduna jangan tamna pudun chakhirami amuk sunu pi sina muk matomda kanjana bugidama maki makul asina nung asida paibu matam asidadi maki makul asidi kerse asina chathokirami asigi matungda nupi sina maki nupa asibu kanna kaujarami hairiba matam asidadi samudra dug mapan lehoriba maki nupa aduna maki nupine lauriba makol sitabada maki nupi asibu di kanmangalumde karigino haibadi Muhammad si jamna lapagini adugi samadakta kerse asina nupi asibu pudun chakhirami sinasi change toroga mu ngasidagina tha kharagi matungi sinnamu boikoi du holei hairibu matam asida airplane amada makoi mangana island asida koina bigi laglami airplane thoriba ani sigi mamingna met amadi john kromi makoi ni su machimanawni adugi sumdakta atopu nupa se noba aduga nupi amana sara aduga atopamna niki kromi makoina Muhammad sida karigi chatlibno hairibu sizu island asida leiriba farm house asi john amadi met ki angkangi orami asig matungda makoi aeroplane sum pairaktuna island asi jarolami makoina island asi yoro matung asidadi makoi gi pusai sing asi lakthokuna island asi leiriba yum asi laklami adugi smatakta makoina yum asi jaro matung asidadi makoi si yam harau jarami asig matungda sara amadi nobana makoina chana bagidam kariguma kharabu semga hanan tawmi nakal amrom duna mu mat amadi jona makoi leiriba yum asi gi nakanda thangna bamhamda yum am lerami madudagi makoini na toolbox amu paiduna yum asig manung changaglami makoina yum asig manung yawr matung asidadi makoigi angkangi car asi lerami adudagi jona makoigi angkangi car asibu start tawu matam asidadi gari asi start hawrlami adugi smatakta jona meta sum hairami aikhoigi angkangi thaini gi gari asi hauji fawo start hawri hairami asina maram oibna makoini si yam harau jarami atobajum asidana mu sara amadi nobana makoi party tawnabugi damu sinnu lerami hairibu matam asidadi sarana grinder amada juice semnabagi taklagaina tawu matam asidadi Muhammad sida mai laglamde asina maram oibnung nobana sarada sumna hairami med amadi jona generator sem sakhibani makoini na generator du on taro matungda mai lakani hairami adubu ikang khongdra Muhammad sida mai laktuna sarana grinder taklibasi yarami asina maram oibna sarasu jamna harau jarami adubu mu ikang khongduna Muhammad sida mai murkhirami masina maram oibna mu nobana sarada sumna hairami Muhammad sida mai mutlibasi yum asida leiriba fuse box asi amukta jengche harami adudagi noba amni sarana yum asig makhata kumtharaglami hairi matam asidadi yum asig makhaji yamna mammana maram oibana nobana maki makhel si khelami adubu makoi gi mamangda fuse box asi lerami adudagi sarana fuse asi phangna matungda hap legaina tawri matam asidadi noba gi maningda yamna kijarba laidibim lerami asina maram oibana noba asi khanglami masig matungda makoini na fuse asi hap matungda mai laklami makoina mai asi semalor matungda sarana mahang hana taplamba grinder asi takla matung asidadi makoi sing asi makoina khamliba airplane asi gi manakta yu chaktuna party tawdun lerami asigi matungdong jona makoi yum asi manakta leiriba thauri nanthabagi asida nantharaga haina tawring matam asidadi nekina muk jonda sumna haraglami nangna thauri nanthagi tawribadu yamna lirba posangni tek bajai nanthaganu hairami adubu jonadi nupi asina hairibasi tadabida mahang thauri sin nanthaduna ising asida chongthagirami asigi mutungdong jona mahang pujarpa tel asina
मखुद चुम्ब्रा हाइदुना तेल असिबु काप्तुन लेरमी नाकल अमरमदन मु निकी टीम असिना करीम खरबु चादुन लेरिंग मतम असिदा जंगल असिदगी जर्मन शेफर हुई मचा मु लागलमी असिना मरम मोबना साराना हुई असिबु पामजरदुना हुई असिबु पंखलमी हाइलिबु नुमित असिगी नुमिदांग असिदा मु जोन अमदि नोवाना जू थक्तुरु लेरिंग मतम असिदा मखोय अनि थक्लिबे जू असि लोइखिरमी असिना मरम मोबना नोवाना मखोय सिंग असिदा असुम हाइरमी मिनिट मंगा खितंग हाइरमु आई जू लौरखि हाइदुना मखोयगी जू थम्बम असिदा चंगलक मतम असिददी नोवागी मतुंग इनदुना जर्मन शेफर से लागलमी अदुगिस मतक नोवाना जू बोतल सु पाइदुना जर्मन शेफर हुई मचा असिदा असुम हाइरमी आइदी हुईदी यामना पामदे हौदोंगदि पामी हाइरमी असिना मरम मोबना हुई असिना सावदुना मंगोंदा nganglaga jenglami masig matungda nobana makhoi singa chik manak tam tholoktura asum hairami hairiba hui asi yamna fatte aina hौदोंग पामी हाबदा aina chikke tawre hairami adu wi khang khongdana hui asidi yum masigi akai mohamde thokirami asiguma mayam asi obanu sarana makhoi singa sida asum hairami hui macha asibu amukta thirusi hairami adudagi jolamadi sarana hui macha asibu thinabagi damak tos light amam kaptu laglami makhoi ni sum lakuma tam asidadi saragi mamangda hui macha asi lerami asina maram obna sarana yamna harau jarduna hui macha asibu paire kaina tawu matam asidadi hui asigi mapi si tholaklami adugi sumatakta hui asina sara asibu chiklaga haina nansanma matam asidadi zone de topa jaga amna takhirami adudagi zone hagolaktuna sara asibu kallaga haina tawu matam asidadi hui asina saragi makong chiktuna maham asidagi chenkhirami asigi matungda zone na sara asibu makhoi yum asida pudu laklami matam asida mu metna saragi makong soklibasi karigumba karan taithokna asum hairami nangi nakong soklibasi revision narakpa jai asina maram obna aikoi hayeng maham asi thadokuna doctor da jenglusi hairami adugis matakta nikina so asum hairaglami hoi doctor chatlaga jenglusi hairami hairiba matam asida mu zona makhoi sing asida asum hairaglami aikoi na maham asi laklibasi koiba laklibani maki makong soklibasi di infection thoktaba sujai aikoi na karimda tawra haina khali adubu sara nangi na famda laire aikoi na maham asi thadokna chasira natraga chalosira hairaglami hairiba matam asida sarana makhoi gi marup sing asi gidama khallaga humasuna piraglami hoi fare adudi ai gana basi asum lejarasunu maham asida koi balakpani adubu hafta amagi matungda aikoi maham asi thadokna chalasi harami saragi wai star matungda makhoi sing asi maham asi leirasi haina loina janarami numit asigi ai ngasidamu mi loina tumna khar matungda jona yum asigi makhadagi freeze dagi ising lawgi haina lakuma tamasdadi thongna amagi mamangda sara asi leptun lerami asina maram mobna jona khanglami adubu sarana ikhang khongduna mu zongi manakta changlatuna zonda kan kiss toromi asina maram mobna zona sarada sumna hairami nangna aingona tawribasi thadu hairami asing mutung sarana zonda sumna hairami fare de goodbye haramduna saradi maham asi lehorami nongala matung damu noba zon amadi niki makhoi singasna breakfast tawring matam asida makhoi myam singasi marakta sarasi laglami adugi smitakta sarana maham asi leiriba singasi chak jamna lamadagi adugi matik charami adugi smatakta nobana chage tawriba omelet siju munduna charami amuksu mahang asumna hairami ai ngasi chak jamna lami haduna maham asi leiriba singasi mahang loina chathoklami hairiba matam asidadi zona makhoi singasi gi manatagi tholoktuna mahake telasi upai sumna hairaglami ai hujik janganda chatuna satan ma chakani nakhoi sing lakadra hairami asigi matungda noba amadi meti zoni matung inadun laklami hairiba matam asidadi nikina makhoi sing asida sumna hairami nakhoi cheksina chatlu hairami makhoi sing asina chakra matung asidadi nikina sarana tawribasi jengduna ingangak tun lerami nakal amuromduna mung zongi timasina jangal asi jawro matung asidadi makhoina sa amata thengnaramde asigumba mayam asi obana novana maham asida lehorami adugi samatakta mahaki camera asu puthoktuna karigumba kharabu namlage haina tawring matam asidadi mahaki akoibada hui amana khomoi makhon tarami adudagi novana laithoktun jeng matam asidadi hui ama lerami adugi samatakta atopa hamda jeng matam asidadi mahak asibu hui mayamna question nu lerami masina maram obana mahakna zone haina kauduna masa kannabagi damak zone amadi mek kemanak tamna chendu lalami adubu mahaki mamangda zone amadi mer si tholokpada mahak khanglami adugi samatakta novana makhoi ani da sumna hairami aina leiri muhammad da hui mayamna lehawi hairami adubu men amu mawon sumna hairami nangna hui kya thengnarake hairami hairiba matam astadi makhoi ohungi mamangda I ngata tairba nupa ama laglami laklu nupa si atei kanamta natte film asi ga horokpada utkiba nupa adubuni adugi samatakta nupa asina makhoi sing asida asumna hairami muhammad si leiriba hui sing asi khudong thibani amuk sumangna kariguma kharabu hairega haina tawring matam astadi muhammad sida hui khara laktuna nupa asi chiktatuna puduna chakhirami
ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯔꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯝꯂꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯖꯣꯟ, ꯅꯣꯚꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯨꯏ ꯈꯔꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯚꯥꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯠꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯀꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯟꯅꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯀꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯀꯤꯅꯗꯤ "ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯠꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯖꯨꯡꯂꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯦꯟꯖꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯀꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯔꯦꯕꯤꯁ ꯅꯥꯔꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯠꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯚꯥ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯚꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯁꯥꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯛꯊꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯦꯠꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯁꯤ, ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯨꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯠꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯚꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯖꯣꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯨꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯖꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯣꯚꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯖꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯪꯀꯜꯒꯤ ꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯣꯟ, ꯃꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯚꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯠꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤꯗ ꯆꯦꯟꯊꯅꯕꯒꯤ ꯔꯣꯂꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯠꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯄꯨꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯃꯦꯠꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯕꯅꯤꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯠꯀꯅꯤ, ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯄꯨꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯞꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯀꯤꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠꯇꯤ ꯍꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯟꯔꯨꯐ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯅꯤꯀꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯂꯛꯀꯦ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯀꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯀꯤꯁꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯀꯤꯗ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯖꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯣꯕꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯩ ꯊꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯁ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯕꯥꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯐ꯭ꯌꯨꯁ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯕꯥꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯌꯨꯁ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯕꯥꯅ ꯐ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯕꯥꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯕꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯗꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯕꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯠꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯁꯥ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯠꯇ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯠꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯃꯦꯠꯀꯤ ꯃꯅꯒꯟꯗ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯥꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯣꯟꯅ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯥꯔꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯖꯣꯟꯗ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯥꯅ ꯖꯣꯟꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯃꯦꯠꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯁꯥꯔꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯠꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯪꯀꯟꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯤꯡꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯠꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯠꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯟꯔꯨꯐ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯦꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯣꯟꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ
gari sibu mamai kan laibu matam asidadi mena param batten asisu gari sig makha tahorami asinu maram wabna metsu car sig manung changlami asig matung da makhoi ni na car si start hona bagi da mak kan try toromi adu hom ngalonde adu gi samdakta makhoi gi angam basilo silaktuna gari asi chele basi lep laga hana taw matam asidadi mu jona gari asi atopa jaga amna laitharami adu makhoi ni laithari jaga asidi jamna luraba samudra amagi mapan warami asigu mo mayam asi obana makhoi ni yamna kijarami adu gi samdakta ikhang hongduna makhoi gari asi start hawraglami asig matungda makhoi ni gari sibu control toromi hairibu matam asidadi makhoi ni maninga tanardibu huising asi Muhammad loina chenkirami asing matungda John amadi mena gari asibu sara amadi niki gi manakta pudun laklami adugi samatakta mena jum asig matakta leiriba makhoi ni da yamna thuna kumtharo chalasi hairami asing matungda niki asi gari asig manakta chendu laklami hairibu matam astung niki na makhoi ni da sum hairami saradu aina sasyabta jate makti Muhammad du lehawra hairami masig mo mayam asi obana John na makhoi ni da sum hairami ai saradu pudun lakhe haiduna yum masig manung changlak matam asidadi saragi masa asti jamna kana nadu lerami adugi smutaka sarana John sum hairami nangna Muhammad sibu thadokduna chatkro aide sigadorobani hairami adubu John nadi sarana hairibu haisi jaramde hairibu matam asidadi Muhammad sida hui ma laklami asina maram obirung sarana sum hairami John nang Muhammad thadokduna jamna thuna chakro laklibu hui asibu ain hatoklage hairami asig matungda John asi Muhammad sidagi chakhirami adubu John chakra matung asidadi Muhammad sida leiribu hui asina sara asibu hatlaga haina toromi makhoi ni sumna tawnaba china maram moibna sara amadi hui asi thona astik taraktuna yum masig makhada leiriba machin tumba umna tasanduna makhoi ni si Muhammad sida sirami asigu mayam asi obana makhoi sing asi thawai nungai taduna Muhammad sida chakhirami adubu lehoribu hui sing asinadi sidun lehoriba saragi makhud asi chiktuna chathoklami asigi matungda makhoi ni thawriba gari asi film asiga horokpad urkiba fencing na khajalaba yum masig manakta jawraglami madudagi makhoina fencing asigi manunga changaktuna yum masig manunga lakha matam asidadi makhoina loina khamangolami Muhammad si thaina Muhammad sida huising asibu train tawbagi Muhammad si sakhibina haina khanglami amuksu makhoina Muhammad si leiriba chesing asi pabada khangmangolami Muhammad sida huising asi experiment tawramliba si huising asi akanba amag onabagi tawwarami adugi samadakta makhoina experiencing asi tawramatungda huisingi chahi asi chahi 15 dagi chahi humpu hingba ngami habsi makhoina khangmangolami asing matungda makhoi sing asi masa hingnabagi damak Muhammad sida radio leiba ka asi laklami hairibu matam astadi makhoi sing asina radio sibu on tawge hana taw matam astadi mai laklamde asina maram obna John Muhammad sida radio thage haiba tarabadi mapana lehoriba solar digi mateng thaga dabani haiduna yum asigi makhada kumdalarami adugi smataktam John niki da sumna hairami nangna pairiba battery terminal sing adu positive amadi negative da samu hairami masig matungda makhoina samla matung asidadi Muhammad sida mai laklami madudagi makhoina mu radio leiriba ka asi laklam matung asida wari sanaga haina taw matam astadi radio asi signal phangde hairami hairiba matam astadi nikina thona asig mapanda jengtho matam astadi radio gi tawar si leirami adugi smatakta nikina makhoini da sumna hairami akoina signal phangdribasi tawar sida tara tatun leiri hairami asina maram wabna John jum astagi thoktuna semlugi haina taw matam asida men mangon da sumna hairami aikoini semlu si hairami adubu John di ai tomna semluga haina thoraklami asig matung John tawar asig mathakta kakhlak matam astadi makhoini leiriba samudra asig mapanda jahas ama urami hairiba jahas asibuni film asig horokpada matai manawani na pudun lakhibadu adudeng John tatliba tara asi samjala matungda nikida sign tawduna sum hairami radio do on tawro hairami asig matungda radio sibu on taw matam astadi Muhammad sida short circuit thoktuna mai chakpa horolami adugi samatakta short circuit thokpa sina maram wabna John asi mai chingduna lamai da taraglami hairiba matam astadi Muhammad si leiriba hui sing asi John gi manakta laklami adubu fencing asi leibana maram wabna hui sing asina leiba asibu kothoktuna John gi manakta changlaktuna John asibu hatlega haina taw matam astadi John gi manakta met laktuna hui sing asibu furami adubu hui asi adugi matik masing jamada maram wabna John amadi mete attack toromi yum asigi manungdana mu mai asi chaklakpuna maram wabna niki asi thoklaga haina toromi adubu thong asi trijeng thong matam astadi thong asig mapan hui hom lerami masina baram wabna niki si upai leturduna man wakhala makhalami asig matungda nikina mahaki manakta leiriba cylinder sibu on toro matung asida hui sing asibu mahaki manakta kauksalami masig matungda nikina thong asibu thingjanduna mahakti Muhammad sida chenkhirami adubu hui sing asidi Muhammad sida mai chaktuna siyorami
ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔꯁꯤ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯠꯇ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯠꯅ ꯅꯤꯀꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯀꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯇꯛꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯖꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯟꯅꯗꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯀꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯣꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ